Ulun ada kisah urang miskin urang kaya, batatai sembahyang inya di musola. Kalau urang sugih takbir nyaring jua, kalau urang miskin itu pina babaya. Imbah tuntung basalaman badua, lalu datang marbot atau kaum musola, manyadiakan ini kotak wakafnya. Lalu si sugih pina himung lah tatawa, 100.000 buat kotak sumbangannya. Sadangkan si miskin hanya manunduk kapala, kada tarasa mangalir banyu mata. Jangankan manyumbang, kada makan apa-apa. Tapi takajut rupanya si sugih malihat miskin nyata. Ternyata sidin manyumbang satangah juta. Ujar si sugih, napa ini resepnya? Apakah malaikat menjelma manusia? Lalu ditakuni sidin bagamat haja. Kanapa pian jadi manyumbang satangah juta? Ujar si miskin bapander sambil marista. Harta nang itu titipan samantara, jangan mamiliki kena diambil jua. Nang ulun sumbang tadi lain duit ulun jua, tapi duit pian nang gugur di higa. Waktu maambil 100.000 haja. Ujar si sugih langsung picik kapala, tolong bulikakan duit satangah juta. Nah, satangah juta itu jatah bini unda. Ujar si miskin, ambil hikmahnya haja, baik wakafakan gasan rumah sakit kita, insya Allah nanti berlipat ganda.